Horas ma di hita saluhutna. Au Pastor Markus Manurung, pinompar ni ompunta Raja Nawalu, Ompu Raja Naonom, Ompu Unung, Ompu Juahata na sian Girsang. Di hita pinompar ni ompunta Raja Nawalu, boru, bere, dohot ibebere, na tading di bona ni pasogit nang songon i na di parserahan. Pinabotohon ma tu hita saluhut, nunga tapajongjong sada tugu parsadaan ompunta Raja Nawalu di Parsunian, Desa Sionggang Tengah, Kecamatan Lumban Julu, Kabupaten Toba, Provinsi Sumatera Utara. Manurung sipolinpolin na tongtong sada, na so adong manggoari dirina goar na paholanghon dirina sian Manurung. Tolu ompunta na marhahamaranggi, ompunta Hutagurgur, Hutagaol, dohot Simanoroni. Sian ompunta Hutagurgur, opat ma gellengna: Banua Luhung, Torpa ni Aji, Batu Nanggar, dohot Parpinggon Lobelobe. Sian ompunta Banua Luhung, dua ma ianakhonna, Patujong dohot Raja Mangatur. Sian ompunta Raja Mangatur, pitu ma gellengna: Ompu Raja Nawalu, Ompu Raja Batu Bamban, Ompu Niunggul, Ompu Raja Sijambang, Ompu Sompaoloan, Ompu Tuan Sogar, dohot Ompu Raja Humuntor. Nunga tung leleng tasangkapi naeng mambaen sada tugu ni ompunta Raja Nawalu. Piga-piga taon naung salpu i, nunga hea disungguli angka pomparanna, jala nunga ditubuhon sangkap laho pajongjongkon tugu parsadaan i. Mauliate ma di angka na mamungka sangkap na uli, sangkap na denggan on. Lam leleng laos tubu ma sangkap na tang marhite paniroion jala panuturion ni angka pomparanna na adong di bona ni pasogit, suang songon i dohot na adong di parserahan. Adong do piga bonsirna boasa tubu sangkapta laho pajongjongkon tugu parsadaan Ompu Raja Nawalu on. Na parjolo, ia ompunta Ompu Raja Nawalu uju i mamungka huta di Parsunian. Alai sahat tu saonari, tung so adong do tanda manang parningotan ompunta Raja Nawalu na boi berengonta di Parsunian. Ia tubu ma sungkunsungkun sian pomparan ni Ompu Raja Nawalu manang pomparan ni hahaanggina tu joloan on. Di dia do ompunta Ompu Raja Nawalu maringanan? Adong ma patuduhon tu angka pomparanna na mangihut. Na paduahon, marsangkap do hita dung adong tugu parsadaan on. Lam sada ma hita saluhut na marhahamaranggi tu joloan on. Sahali nai tulanghon. Lam sada ma hita saluhut na marhahamaranggi tu joloan on. Suang songon i hita na marhulaboru, na marbere, dohot na maribebere, tu dolok tu toruan, asa songon lampak ni gaol, songon suhat di robean. Na patoluhon, marsangkap do hita asa marhite tanda hasangapon na tabaen tu ompunta Raja Nawalu on, gabe marpamuati ma Amanta Debata, sai lam marudurudur ma pomparan ni ompunta Raja Nawalu tu joloan on songon bintang na di langit. Na paopathon, marsangkap do pinompar ni ompunta Raja Nawalu pajongjonghon tugu parsadaan on, asa sai lam martambatamba ma pansarian, jumpang ma na jinalahan, dapot ampa paga na lomak, tio ma aek dapotan, tiur ma dalan boluson, porhop ma tano degeon, jala neang ma langkahonon simanjojak. Na palimahon, marsangkap do hita sude angka pomparan ni ompunta Raja Nawalu on, boi paunehon sada hasadaon, roha na marsidodoan, jala na marsibotoan, pingkiran na marsiantusan, jala gogo na marsiadapari, laho pajongjonghon sada ulaon na mangolophon silas ni roha, jala tarlumobi ma manarihon di angka na patut sisarihon. Nunga tung mansai leleng tasangkapi paunehon tugu parsadaan ni ompunta on. Piga-piga taon naung salpu i, nunga tubu sangkap nang pingkiran laho pajongjonghon tugu parsadaan on. Na di tanggal 30 Desember taon 2016, nunga marpungu piga-piga pinompar ni ompunta Raja Nawalu di Bangundolok Parapat. Na di tanggal 28 Januari taon 2020, dibaen ma batu ojahan di tugu parsadaan ni ompunta on. Jala sahat tu saonari mardalan do dohot denggan, tung pe pembangunan tugu parsadaan i ndang singkop dope. Rencana peresmian tugu parsadaan ni ompunta on tapatupa ma jala tasangkapi ma di bona ni taon 2022. Tu hamu sude pinompar ni ompunta Raja Nawalu, boru, bere, dohot ibebere. Naeng singkop nama na tugu parsadaan ni ompunta na tapaune i, jala naeng pestahononta ma di bona ni taon 2022. Mangelek hami, tung mansai las do rohanami panitia, molo parsidohot hita saluhut manumpahi tugu parsadaanta on. Ndang ala ni godangna, alai roha na ias jala na marlas ni roha. Na otik i gabe godang do annon. Na talehon i tung mansai marlapatan situtu do tu hita. Tatongos ma tu rekening ni panitia marhite-hite BRI nomor 13320 1001 515507, atas nama Citra Ekaris Manurung. Songon i ma pinabotohon tu hita saluhutna pinompar ni ompunta Raja Nawalu, boru, bere dohot ibebere. Sai anggiat ma sangkapta on mardalan dohot denggan. Sai Amanta Debata ma tongtong na mamasumasu sangkapta dohot angka pomparan ni ompunta Raja Nawalu. Horas.